Den fin di siman na Miami Convention Center a tuma luga e True Score International Open competencia di taekwondo na unda cu Aruba a participa. Aruba sa di haci un bon trabou na unda cu Shenil Perez a gana dos medaya di oro, Jetro de Lisle dos medaya di silver, Quinten Klaver un medaya di oro y Aiden Klaver un medaya di silver y tambe un medaya di oro. Nos ta bai kombersá ku e dos coachnan, Josmar i tambe Clifford, pa nos sa kon a bai awe ku e kompetensia. Clifford, nos ta topa trope kinan na Miami. Boso tabata nos promé reportahe desde ku nos a establesé nos Miami Desk akinan. Nos kontentu di wak bo bèk. Konta nos un tiki di e kompetensia awe. Kiko eksaktamente e kompetensia di awe ta? Oke, bon dia. Nos a bin e bia aki, bia pasá ku mi a bin, mi a bin ku un atleta ku ta ta ku Zion Klaber, el a bringa den AAU Trials, el a sali sub state champion di Merka, den Florida State. Anto e bia aki ami ku Josmar nos a forma un team di Taekwondo Team Aruba pa representá Aruba pa e True Score Event. Nos a bin ku kuater atleta i te awor ku nos tin den e evento nos tin dos oro, dos zilver i nos falta un atleta mas pa bringa ainda den e adulto division. Kon e kompetensia aki ta diferente na esun ku tabata e otro biaha ku bo tabata ei? E last time ku a bin, ya mi no por bisa muchu den e muchanan, pero kompará ku e otro, a bin mas mucha di faha preto den e kategorianan di kadet, junior ku senior, kompará ku e otro. E otro a bin hopi mas lihé, e color belts nan a tabata mas color belts e ultimo biaha ku a bin. Josmar, bo tambe ta kinan komo coach, konta nos ken tur a bringa awe di parti di Aruba? Bon dia, awe nos tin nos tin cuatro atleta di Aruba cu a awo kinana nos tin tres cu a bringa cu ta Aiden Klaber, Jatrom Delistra y Quinton Klaber. Nos tin tur tres participante nan a bringa un bon pelea pero nos tin uno cu a gana oro y manera Clifford a bisa dos oro, dos silver. Dus con e playa bay hopi bon. Con con e nivel ta ta di e contrincantenan? E nivel tabata el a bay un el a bay bon pero e nivel tabata un tiki di bisa den experiencia cu nan ta cuminsa cusuma di bringa afo cu mi tin dos mi mucha mes cu a bin bringa afo nan hay un experiencia un tiki mas halto cu diferente cu na Aruba no. Dus e nivel tabata basta halto pa nan pa nan sa Kon diferente djakinan i Aruba ta. Kon e nomber di e atleta ku falta pa bringa ta? Falta Shanil Perez. Ok, tremendo. M'a mira ku tin basta teknologia presente, por ehèmpel e e bringa e weganan ta wòrdu òf ya, m'a bisa e peleanan ta wòrdu filmá, dado momento m'a wak un di e coachnan a wak algo, nan mester a bai bèk. Konta nos un tiki di e parti di teknologia tambe ku tin rònt di e wega, rònt di e pelea. Korekto, na 2010 nan introdusí, òf ta 2012 si mi no ta erá, nan introdusí e video replay. Ke men e nan e coach por pidi un request pa kosnan ku e refereenan sa faya òf por ta nan a lubida algu òf por ta nan a lubida pòs e tempu, nan a lubida duna strafpunt, por ta algu score nan no pone, anto e coach tin abilidat pa lanta i challenge e refereenan ku e video replay. Ora ku nan haya un ok, e referee ta para meimei, ke men bo ta haya bo karchi bek. Pero si bo ta ta fout, bo call out algu malo, nan ta bisa bo ex i bo ta perde bo karchi. Ora bo no mag lanta mas. Ora e referee tin ku yuda bo i bo atleta e ora. Shenil Perez a logra di gana dos medaya di oro. E ta konta nos kon a bai den e kompetensia na Miami. Awe bai hopi bon pa mi prome pelea mi ta contento cu m'a gané m'a haci mi esfuerzo m'a haci mi best y ai mucho me tabata un poco complica pero e ta algo cu m'a siña di lese con e ta brinca e tabata un dushi experiencia e ta un experiencia cu mi tin pensa di keda experimenté. Mi ke bai yega mas leu awokinanan. E ta un dushi eksperensia, mi no tin nada mas palabra di bisa ku mi ta agradesido pa esnan ku a kere den mi i bin trese mi te kinanan. I mas tardi rekompensá mi mes i nan bèk ganando mi pelea. Mi ta hopi kontento lokual a hasi awe. Aruba sende ki nos ta trese bo e cobertura aki for di Miami, na unda cu nos atletanan di Aruba ta participando den un competencia aki na di Taekwondo.